because Dangote refinery is set to start petrol supply next Nigeria go better again. So there's hope. If by the time Dangote refinery now starts work, e sure me say everything go dey go back. Dollar now don return from wherever it was to 1.2 something now. Eh? Yes, as of yesterday. Yesterday. E don dey 1.2. So wetin I just dey pray now na make e go back to 700 wey we say na there Baba This country go see. So look, if e dey that 700 now, we know, yes, na here Baba meet am. We can continue from Definitely. there. Dollar go still be $1 to 1 naira, I pray. Definitely, during the time of election, the two party, I like two party. Okay. I don't want to call their name. Okay. Because this is a live program. Yeah. Yes, sir. Now when I start this program, now I dey call party name. But definitely, I love Tinubu. Okay. I love Tinubu. I love all of them. My own be say go there and do the right thing for us. Yes. I love Tinubu. I love. In fact, na this election now I know who dem dey call Obi. I've not know Obi before. I know Atiku and I know Tinubu based on Lagos where I be. You understand? So I believe that Tinubu will do something good. That is my, I was like, Tinubu will do something good. Now, no be say e don favour me o, or e don favour anybody, but if things go up, There are traces. If things go up, try to go up with am. With am. If things go up, try to go up. Don't be the last. Don't be the last finger. You understand? All fingers are not equal. Must you be the small finger? So as things dey go up, try dey hustle, dey shey get. See now, Unified Line go dey work for our country. We can't wait. It is a very good. Make e start. Make we know how fuel go be. And the same picture go buy motor. Go buy. I don buy. Go buy. How many time I wan buy motor? Okay, you don buy motor. Day first today na I buy motor for gym. Okay.